ampuni dosa dan kesalahan kita. Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala mudahkan segala urusan kita, urusan dunia, urusan akhirat. Hidup beriman, mati beriman, husnul khotimah, amin Allahumma amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan ada zikrul auliya tanzilur rahmat, di mana dibacakan manaqib riwayat hidup daripada para aulianya Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan turunkan rahmat kepada orang yang membaca, orang yang hadir di tempat pembacaan manaqib atau riwayat hidup daripada para aulianya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itulah kita sudah menjadi adab dan kebiasaan kita adakan baca maulid, baca daripada manaqib para aulianya Allah Subhanahu wa taala, tiada tujuan dan lain kecuali mengharapkan rahmatnya dari Allah Subhanahu wa taala dan mengharap agar kita ada kaitan dengan orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Faman lam yakun min awliya'illahi ta'ala falyakun muhibban li awliya'illah. Maka siapa yang tidak dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wali, maka hendaklah dia mencintai orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang masyhur kita kenal dengan walinya Allah Subhanahu wa taala. Maka kita mencintai orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, kita pun akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah harapan kita. Karena kalaulah kita mengandalkan amal dan wiritan ibadah kita, tentu berapa banyak ibadah yang kita gawi, berapa banyak amalan yang sudah kita baca, tak sebanyak daripada para auliyanya Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah bicara tentang wiritan daripada Abah Guru Sekumpul, di antara wiritan beliau tak kurang daripada 25.000 kali di dalam sehari semalam baca sholawat ummi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kurang daripada 25.000 beliau baca setiap hari dan malam baca sholawat ummi. Kita berapa baca sholawat? Jadi kalau kita kada kawa mengumpati sidin barang mencintai sidin, insya Allah akan dapat syafaat dan barakah beliau. Al-alimu yashfa'u li talamizatihi al-hadith. Kata Rasulullah, orang yang alim, yang nyambung kealimannya itu, ilmunya itu sampai kepada baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada hari kiamat akan memberikan syafaat kepada orang-orang yang pernah belajar kepada beliau dan kepada orang yang mencintai beliau. Kalaulah kita tidak menjadi orang hebat, mencintai orang hebat, itu pun sudah hebat. Nah, jadi kalau kita kada kau menjadi wali, cinta dengan wali, bukti cinta yaitu ikut serta haul. Kada kau mengadakan haul barang hadir di majelis orang-orang yang mengadakan haul daripada guru kita atau daripada para auliyanya Allah Subhanahu wa taala. Setiap tahun kita ramaikan haul daripada guru kita Sekumpul. Namun bukan tanpa ada hikmah, tanpa ada fadilat, tanpa ada faedah, mesti ada faedahnya. Minimal keberkahan itu ada. Minimal keberkahan itu ada, tapi yang lebih penting kita pelajari mengapa beliau menjadi orang hebat, mengapa beliau menjadi wali besar. Itu yang perlu kita pelajari. Kalau ulama-ulama dulu memikirkan membaca manaqib riwayat orang hebat, tentu mereka ingin mengikuti bagaimana, kayak apa jadi orang tersebut menjadi orang hebat. Kalaulah kita punya mulut, kalaulah sidin bisi muntung, kita bisi muntung. Kalau sidin bisi tangan, kita bisi tangan. Waktu pun sama dianugerahkan oleh Allah 24 jam. Bedanya kita kada kawa menggunakan waktu untuk bujur-bujur mengabdi, tunduk patuh kepada Allah, yang senantiasa asik bersolawat kepada Rasulullah, dan beliau waktu penuh dengan ibadah, zikir, solawat, dan asik kepada baginda Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang perlu kita pelajari. Sekumpul beliau senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan sampai hitungan 25.000 tiap hari dan malam.
Nah kemudian belum lagi yang tak terhitungnya salawat zahir, salawat batin, itulah beliau. Karena di dalam kitab dinyatakan di dalam satu masa siapa orang yang paling banyak baca salawat zahir dan batin, maka disitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan beserta orang tersebut, dan itulah yang disebut dengan khalifahnya baginda Sayyidina Maulana Muhammad. Kalau di zaman sahib Maulid Al-Habib Ali, sahib Maulid Samtud Durar, pada zaman itu beliaulah orang yang paling banyak baca salawat kepada Rasulullah, baik zahir dan batin. Maka di saat itu ada seorang ulama, para habaib zuriatnya Rasulullah, ziarah ke makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian wukuf atau bamandak diam di depan makamnya Rasulullah. Ternyata beliau dibukakan kasyaf dan di dalam makamnya Rasulullah tak terdapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di sana ada Ummuna Fatimah Az-Zahra, dan beliau pun bertanya kepada Fatimah Az-Zahra, di manakah baginda Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka Ummuna Fatimah menjawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada beserta Habib Ali, sahib Maulid. Karena pada saat itu beliaulah orang yang terbanyak baca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pelajaran yang perlu kita ingat dan sepatutnya kita ikuti adalah mengumpati guru kita dengan memperbanyak baca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ujar Rasulullah, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyra, siapa baca sholawat kepadaku, kata Rasulullah, satu kali dia baca sholawat, maka Allah akan beri rahmat pada orang tersebut 10 kali rahmat Allah subhanahu wa ta'ala curahkan pada orang yang satu kali baca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kalau Allah 1000 kali kita baca sholawat, berapa satu kali dibanding dibalas oleh Allah dengan 10 kali rahmatnya Allah tercurah kepada orang, sedangkan rahmatnya Allah begitu luas. Nah, jadi pelajaran yang perlu kita terapkan adalah guru kita Al-Mukarram Abbas Sekumpul, beliau memperbanyak baca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian guru kita Sekumpul, beliau lahir sekitar jam 2 pada malam Arba, tanggal 27 Muharram 1361 Hijriyah, bertepatan pada tanggal 11 Februari 1942 Miladiah. Kemudian di saat beliau baru lahir ke dunia, guru kita Sekumpul, mata Sidin tidaklah terbuka. Jadi mata Sidin terpajam, bepajam mata Sidin, dan Sidin pun kadang menangis sebagaimana kebiasaan anak-anak yang baru lahir ke dunia kemudian menangis. Guru kita mata tertutup dan muntung pun terdiam, tidak berbicara, tidak menangis di saat beliau lahir ke dunia ini. Kemudian menurut dari Nini Sidin, di saat guru kita Abbas Sekumpul itu lahir ke dunia ini, awak Sidin pun biru. Awak Sidin itu biru. Nah, kemudian Nini Sidin pun mengira bahwasanya Abbas Sekumpul ini lahir di dalam keadaan telah meninggal dunia. Itu dikira oleh Mama Sidin. Dikira Mama Sidin bahwasanya Abbas Sekumpul ini lahir dalam keadaan sudah meninggal. Maka dikiaulah guru, seorang tuan guru, seorang ulama besar pada saat itu, dan kewalian beliau pun masyhur, yakni yang masyhur dikenal dengan Tuan Guru Haji Adu. Arat Sidin Tuan Guru Haji Abdurrahman, pakaian daripada guru Ibad Guru Rasyad telah. Nah, kemudian beliau pun
jika bahasa kitanya menawarkan kepada Al-Mukarram guru kita sekumpul, maka di saat itulah tubuh daripada guru kita ini berangsur-angsur kada jadi biru lagi, menghabang memerah, kemudian sebagaimana warna bayi nang hanyar lahir. Nah, kemudian timbullah tangisan daripada guru kita. Jadi di saat Sidin lahir sudah ada amrun kharikun lil adah, perkara yang menyalahi adat sudah ada dari kelahiran beliau. Memang orang-orang besar, orang-orang hebat terlahir bukan seperti orang biasa, mesti ada perkara yang menyalahi daripada orang-orang biasa. Kemudian beliau pun diberi nama dengan nama Kusyairi. Kemudian nama beliau pun diganti dengan nama Muhammad Zaini. Siapa yang mengganti nama itu pun permintaan daripada Sidin sendiri. Maka ngaran Sidin pun diganti dengan nama Muhammad Zaini. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri manfaat kepada kita, dapat syafaat daripada beliau, hidup beriman, mati beriman, husnul khotimah. Al-Fatihah. Ya kan Allah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum